Oma, selamat siang. Pak Christian pung rumah sebelah mana? Nyong, Pak Christian? Ya. Ya, dia rumah di sini, Nyong. Silakan. Bener. Ma, dangke lai. Iya, Nyong. Permisi. Permisi. Ya, sayang. Ya. Kok di sini? Au kanapa mati? Mangana beta ni su bilang se, kalamari isi pulsa mo, se isi pulsa mangkali nanti tunggu PLN datang baru bilang dong datang biking akang. Masa tiba-tiba baru isi pulsa 50.000, akang su mati capat itu? Bapa, ada orang datang kapa? Coba se pi lia orang luar tu lo. Apakah betul ini Pak Christian punya rumah? Betul, Pa. Bapa, ada orang yang cari di luar. Ada apa, Pa? Pak, kami petugas dari PLN. Ada gangguan di sini ka? Pa, batul. Memang beta pung meter memang ada rusak, rusak sadiki. Mar tapi akang kong, katong kalo nonton-nonton tu, bapa kami kong nonton-nonton sadiki, bapa kami televisi su mati. Itu pulsa tu katong su isi 50.000 kong babunyi tit, tit, tit. Bagemana tu, Pa? Iya, Pak. Boleh katong lia akang meter? Akang kanapa, Pa? Pak, Pak talalu boros strom ka, Pak? Seng, Pa, beta cuma pake televisi deng kulkas saja. Pak, Pak pake daya berapa? Pa, kayanya tu katong pake daya tu kayanya 50 meter ka, Pa. Beta mau tu tamba 50 meter lai supaya 100 meter supaya akang lebe bagus. Ka bagimana, Pa? 50 meter. Ya, Pa, batul, katong musti tamba 50 meter lai supaya ya akang tega bunyi tit, tit, tit. Nanti katong seng dapa tidor, Pa. Iya sudah, Pak. Permisi. Permisi.